Dziś przyglądamy się życiu jak grze, ale nie jako metaforze dla memów motywacyjnych. Zastanawiamy się, czy świat naprawdę działa według jakichś zasad, fizyki czy symulacji, dlaczego często nie zmieniamy instrukcji, a mimo to gramy i czy są tacy, którzy znają reguły lepiej niż my. Razem z profesorem Bartoszem Kuźniarzem sprawdzimy, co mają do powiedzenia o tym klasyczni filozofowie, gracze i bohaterowie życia codziennego. Cześć, tu Johnny Uraner, wykładowca projektowania gier, człowiek od dylematów i dialogów. Wraz z profesorem Bartkiem Kuźniarzem z Wydziału Filozofii i Kognitywistyki Uniwersytetu w Białymstoku zapraszamy Cię do Obywatela Filozofa, podcastu, w którym scrollowanie zamieniamy na myślenie, a codzienne pytania osadzamy w czymś większym niż feed z social media czy TikToka. Cześć Bartku, cieszę się, że dziś zagramy wspólnie, ale na planszy trochę większej niż Everdell, a może nawet szerszym oceanie wyobraźni niż Advanced Dungeons and Dragons. O Boże, widzisz to, dzisiaj chyba czeka Cię sporo wyjaśnień, Janku. Tak to jest, jak się boomera do programu zaprasza. Nie wiem, czym jest Everdell. Kojarzę jeszcze oczywiście lochy i smoki, dlatego, że widziałem Stranger Things, braci Dufferów. Natomiast mnie osobiście RPG niestety w życiu jakoś ominęły. No krótko mówiąc, mam nadzieję, że się dzisiaj sporo od Ciebie nauczę. Na pewno się nauczymy obydwaj od siebie i na pewno będzie wiele wtrąceń po obu stronach, żeby te rzeczy wyjaśniać. Everdell dla wszystkich, którzy nas słuchają, a nie grają w gry planszowe, to jest to hitowa planszóweczka ostatnich lat, gdzie w pięknie namalowanym, często cukierkowatym świecie toczymy zmagania na planszy o to, kto zostanie królem lasu i zbuduje najlepiej funkcjonujące, można powiedzieć, gospodarstwo leśne. Król lasu już bardzo mi się podoba. Tak. A Dungeons and Dragons dzięki popularności serialu Netflix, jak wypunktowałeś, trafiło z świadomością gier wyobraźni do wielu pokoleń i milionów osób na świecie, za co jesteśmy tutaj wdzięczni. Dobrze, pomyślmy, co tutaj dalej możemy porozmawiać w tym temacie i czy używanie metafory gry do opisu życia jest uzasadnione filozoficznie, może tak. Od razu miałbym ochotę Cię zapytać, co to znaczy, że coś jest uzasadnione filozoficznie, ale domyślam się, o co Ci chodzi. Pewnie pytasz o to, czy ta metafora zestawiająca życie z grą zawiera jakąś prawdziwą intuicję na temat tego, jaki jest świat, jaka jest rzeczywistość. Ja powiedziałbym, że sam fakt, że my się takimi metaforami posługujemy, jest dowodem na to, że coś tutaj jest na rzeczy, bo pewnie wiesz, słyszałeś taką koncepcję, że język to jest w ogóle taki byt bardzo złożony, składający się z zużytych metafor. Moim ulubionym przykładem jest tutaj wersalka, bardzo często wykorzystywanym, bo co to za słowo w ogóle, jak się mu przyjrzeć z bliska. Ktoś kiedyś musiał wpaść na bardzo twórczy, oryginalny pomysł, żeby ten mebelek jakiś tam wystrugany, który sobie postawił w salonie, zestawić z czymś, co widział na jakichś rycinach z Wersalu. Wersalka, tak? Czyli ten mój mebelek wygląda tak jak to, na czym kładli się francuscy królowie. Tylko że dzisiaj, jak posługujemy się tym słowem, ponieważ ta metafora została przyjęta przez język, ale została przyjęta i wyświechtana całkowicie. To znaczy my w tym słowie wersalka już w ogóle nie czujemy Wersalu, tylko czujemy raczej taki siermiężny PRL, taki relikt przeszłości. No ale to jest jakby obraz tego, w jaki sposób pracuje język. No i wracając do tych metafor językowych, sam fakt, że my mamy tak wiele powiedzeń, życie jest grą, pochodzących choćby od Szekspira, ja zresztą zaraz pewną demonstrację będę chciał przeprowadzić, no to jest dowód na to, że coś tu jest na rzeczy, że po prostu coś tutaj się dzieje istotnego i to ma związek z jakąś prawdą na temat tego, jaki świat jest. Demonstracja, bo widzę, że patrzysz na mnie zaniepokojony troszeczkę. Na stoliku mamy potężną książkę, a obok mnie jeszcze drugą, równie potężną. Do wszystkich, którzy nas słuchają, profesor Kuźniarz jest uzbrojony w masę literatury i podbudowa do tego... Nie zawaha się jej użyć. Nie zawaha się jej użyć. Jest naprawdę ciężka książka, bo można ją naprawdę... Tak, będzie teraz trochę szeleścić. Ja wiem, że ten szelest, który dzisiejszy świat najbardziej lubi, to jest szelest pieniędzy, chociaż może nawet nie. Może nawet nie, to się stało jeszcze bardziej abstrakcyjne. Janku, to już jest ta przyjemność chciwców, to jest obserwowanie
liczb zmieniających się na ekranie, które stają się coraz większe. To już te diamentowe klipsy, w których gangsterzy mieli pliki banknotów, to już jest też, to już jest przeszłość. To powinniśmy do następnego odcinka rozszyfrować, jak szeleścić liczbami wirtualnymi. Tak, to jak to dźwięk. ale widzisz, ten szelest, który ja najbardziej lubię, to jest naprawdę szelest przewracanych stron dobrej książki. I szukam tego cytatu, o którym mi chodzi, z Szekspira. Macbetha mam przed sobą. Na pewno będziesz to znał. Mam wiele rzeczy zaznaczonych i nie mogę znaleźć tego właściwego, ale ten, który widzę, jest też niezły. Może szybciutko ci przeczytam. Śmiało. Chciwość wrasta korzeniami głębiej niż mijająca z wiekiem pożądliwość krótka jak lato. To Macduff mówi, czyli ten niezrodzony z kobiety, który tam Macbetha na koniec załatwi, ale no mowa tutaj jest o tym, że no właśnie ta przeklęta żądza pieniądza jest namiętnością o wiele głębszą i mocniejszą niż nawet pożądliwość. To nawet może na potrzeby naszej dzisiejszej rozmowy wiązać się z chęcią coraz lepszego wyniku, który jest bardziej pożądany, chciwość tego wyniku, niż te klasycznie rozumiane pożądanie, które w myśli szekspirowskiej wygasa. No tak, masz rację, a ja już mam cytat, na którym mi zależało, słynny. Dajesz. Życie jest jedynie przelotnym cieniem, żałosnym aktorem, co przez godzinę puszy się i miota na scenie, po czym znika. Opowieścią idioty, pełną wrzasku i wściekłości, a nieznaczącą nic. Po angielsku to jest cudowne, też na pewno słyszałeś, zaczyna się od Life's but a walking shadow. Życie zjawia się na scenie, puszy się, miota, ale jest w gruncie rzeczy tylko opowieścią idioty. I to jest Szekspir po raz pierwszy, a właściwie 2 razy już był Szekspir. A teraz otwieram równie grubaśną książkę. To są też... Narratorem. Profesor Bartek odłożył książkę na oko ważącą 2 kilo i wziął kolejną na oko 2,5 kilo treści. Tak, ja mam też sensowniejsze wydania Szekspira, to znaczy takie bardziej kieszonkowe, a tutaj są 2 opasłe tomiszcza jego sztuk w tłumaczeniu Stanisława Barańczaka. Teraz otwieram komedię i idę do komedii zatytułowanej Jak wam się podoba? I tutaj jest cytat chyba jeszcze słynniejszy, ale chciałbym troszeczkę to przedłużyć, dodać kontekst, bo większość ludzi zna tylko początek, a właściwie rozwinięcie jest chyba jeszcze lepsze. Idzie to tak. Cały świat to scena, a ludzie na nim to tylko aktorzy. Każdy z nich wchodzi na scenę i znika, a kiedy na niej jest, gra różne role w 7-aktowym dramacie żywota. I tych 7 aktów chyba już zwykle nie pamiętamy. Najpierw niemowlę, śliniące się z wrzaskiem w ramionach niańki, potem uczniak z torbą na książki, z buzią jak wypucowane poranne niebo wlokący się z jękiem do nielubianej szkoły. W 3. akcie kochanek, który żarem westchnień bucha jak piec i składa smętne serenady o brwiach Bogdanki. Jeszcze później żołnierz z gębą klątw dziwnych pełną i z wąsami nastroszonymi w szpic jak u pantery, skory do bitki, z drażliwym honorem, goniący za mydlaną bańką sławy prosto w armatnią gardziel. Potem sędzia z brzuchem tuczonym kapłonami, które znoszą mu w darze podsądni, z surowym okiem i brodą pod sznurek przyciętą, sypiąc cytaty i przykłady z życia gra swoją rolę. Po niej rola 6, chudy, osłabły starowina w kapciach, z okularami, sakiewką przy boku, łydkami, z których zwisają zbyt luźne pończochy zachowane z lat młodości i z głosem, który dawniej męski, gruby, piszczy znów cienko jak dziecięcy dyszkant. I wreszcie akt ostatni, który kończy dziwną i pełną zdarzeń akcję sztuki. Nowe dzieciństwo, gdy traci się pamięć, zęby, smak, włosy, wzrok i w końcu wszystko. Ładne to jest, wiesz, to jest cały Szekspir, to jest naprawdę flow taki, jak mają hip-hopowcy, którzy w tych ustawkach uczestniczą, ale jednocześnie, zobacz, tutaj trochę odchodząc od tematu tej gry naszej, do którego za chwilę na pewno wrócimy, jak to jest aktualne jednak wszystko. Znaczy, to jest przełom XVI i XVII wieku, a ten uczniak idący do nielubianej szkoły i cała reszta właściwie, to tak jakby to przedwczoraj było napisane.
No krótko mówiąc, warto czytać, Janku, ciągle. Tak, i myślę, że Shakespeare jest super i jest bardzo aktualny względem tego, co mówimy odnośnie konstrukcji nawet gry, ale mnie często dręczy coś innego, co nawiązuje bezpośrednio do tematu. Czy nie sądzisz, że świat to nie tylko gra, w sensie odgrywania różnych ról, które doskonale zobrazowałeś tymi cytatami, ale gorzej. To jest gra w tym sensie, że cały świat to pewna iluzja, ściema, może zasłona dymna, no i piję tutaj do teorii symulacji. Pewnie słyszałeś. Słyszałem oczywiście, natomiast jeżeli mógłbym nie ominąć zaszczyt streszczenia tej koncepcji, to byłbym wdzięczny. Mógłbym wychodzić od teorii jaskini platońskiej, ale tutaj ten temat na razie zaparkujemy, może później ruszy z kopyta ze zwolnionym hamulcem ręcznym. Natomiast teoria symulacji z angielskiego simulation hypothesis zakłada, że rzeczywistość, w której żyjemy, może być symulacją komputerową. Pamiętajmy, że komputer jest tutaj też pewną metaforą intelektualną, bo może być to symulacja czymś niesamowicie zaawansowanym technologicznie, stworzonym przez jakąś wyższą inteligencję, na przykład inną cywilizację, czy cywilizację z przyszłości, bądź zupełnie inną cywilizację intelektualną, nie ludzką. I nie chodzi o metaforę, tylko o dosłowną możliwość, że jesteśmy elementami cyfrowego programu. Współczesną formę nadał jej Nick Bostrom, filozof z Uniwersytetu Oksfordzkiego. To jest charakterystyczne i tutaj sobie taką typologię według Bostroma wynotowałem. Mówi, że jedna z 3 możliwości musi być prawdziwa. Pierwsza to ludzkość nigdy nie osiągnie poziomu technologicznego, który pozwoli tworzyć realistyczne symulacje świadomości, co automatycznie implikuje, że wtedy jesteśmy symulacją innego intelektu. Nie, niekoniecznie. Poczekaj. Ja tego tak nie rozumiem. To znaczy, może być tak, że to nie ma tutaj automatyzmu. To znaczy, my być może nigdy nie osiągniemy takiego poziomu, że będziemy do tego zdolni, kropka. Ale to po prostu się nie wydarzyło. Tak, ale nie wynika z tego, że ktoś inny to zrobi, jakaś inna cywilizacja, jakieś inne istoty. Nie? Ciekawe zrozumienie, bo ja to właśnie w ten sposób interpretowałem, że skoro zakładamy, jakby Bostrom zakłada, że jest to symulacja, to skoro ludzkość tego nie osiągnęła, to jesteśmy w symulacji cudzej. Tyle. No, tak jakby wiesz. No ale nie ma tutaj żadnego wynikania. Może tak być, ale tego nie wiem. Jasne. Drugie założenie Bostroma, które musi się wydarzyć, ludzkość osiągnie taki poziom, ale nie będzie miała zainteresowania tworzeniem takich symulacji z różnych powodów, na przykład etycznych, jak sugerował Bostrom. Ja szczerze mówiąc wątpię, odpowiadając na te... Prawdopodobne, znając historię ludzkości. Otóż to, bo jeżeli taka opcja by była i w kluczu interpretacji dzisiejszych czasów by się opłacała, to na pewno byłaby stworzona i eksploatowana. I trzeci punkt, ludzkość osiągnie ten poziom i stworzy wiele symulacji, a więc statystycznie prawdopodobne jest, że my żyjemy właśnie w jednej z nich i to też mi bardzo ładnie gra z nieskończonością wielu poziomów symulacji. Bardzo z entuzjazmem odsyłam do filmu 13 piętro, gdzie kto nie oglądał, to zapraszam. Ten film, premiera była w okolicach Matrixa, Ja nie oglądałem. legendarnego i do dzisiaj filmoznawcy i miłośnicy tej muzykultury debatują nad tym, co by było, gdyby ten film miał inną premierę, z większym budżetem, może przed Matrixem, może by trochę zgarnął więcej z tego tortu, z rozpoznawalności. W każdym razie puenty nie zdradzę, nie będę spoilował, istotą tego filmu i stąd 13 piętro, że na pewnym 13 piętrze pewnego budynku biznesowego, korporacyjnego jest ogromny komputer, serwerownia, gdzie można wejść do gry tak realnej, że nieodróżnialnej od rzeczywistości. No i główny bohater oczywiście tego doświadcza, a doświadcza czego w taki sposób, że no kurczę, faktycznie jest tak realnie, że nie mogę tego odróżnić, więc jak odróżnić? Tutaj postawię kropkę i to zawraca nas do teorii symulacji. Mimo wszystko niepokoisz mnie. W jaki sposób? Mówisz o tym z taką pasją, jakbyś autentycznie wierzył w tę trzecią możliwość, tak? Tak. Bardzo mocno w tych naszych rozmowach i w tej, której jesteście świadkiem, nasi drodzy słuchacze, biorę to pod uwagę i w rozmowach z własnym intelektem w głowie. No dobrze, no logicznie tego wykluczyć nie można, chociaż no, ja muszę ci się przyznać, że te wszystkie filozoficzne teorie, ich jest dużo, spod szyldu, to się mówi mózg w naczyniu, niektórzy mówią mózg w słoiku, czyli
Nie wiemy, czy istnieje świat zewnętrzny, bo być może Kartezjusz napisał jakiś zły chochlik, wytwarza w naszych umysłach te wszystkie wrażenia. No właściwie alegoria jaskini Platona też jest trochę tego rodzaju koncepcją. Ale muszę ci się przyznać, że ja zawsze z takim pewnym dystansem do tego podchodziłem. To jest słynny początek eseju Mit Syzyfa Alberta Camus, gdzie pada słynne i straszne zdanie w gruncie rzeczy, mówiące o tym, że jedyny prawdziwy problem filozoficzny to jest odpowiedź na pytanie, czy nasze życie jest warte tego, żeby je przeżyć, czy nie. No, właściwie to jest pytanie o samobójstwo, mówiąc brutalnie. A ja bym powiedział o cel gry. No być może pytanie o cel gry. Dobrze, ale widzisz, i w kolejnych zdaniach Camus pisze, że rozważania typu czy świat ma 3 wymiary, czy 4, czy 70 razy 7 wymiarów, to jest wszystko zabawa. To przychodzi później. Ale wprost posługuje się słowem zabawa. Mówię, że to nie jest do końca poważne. I ja rozumiem, że takie jakieś postponowanie tych ontologicznych, metafizycznych rozważań też nie jest całkowicie jednoznacznym stanowiskiem, ale jest po prostu bliższe mojej, znaczy nie jest stanowiskiem, z którym by nie można dyskutować. Oczywiście, że można, ale to jest po prostu bliższe mojej wrażliwości. Ja jestem tutaj z obozu Camus. To wydaje mi się, że to jest troszeczkę zabawa. No ale ty ją lubisz, no i za to też cenię rozmowy z tobą. Do tego na pewno będziemy powracali jeszcze nie dziś i nie w tej rozmowie, bo to ta alegoria mózgu w słoiku i tej symulowanej rzeczywistości to jest właściwie temat rzeka, który można powiedzieć. No ale okej, to z innej strony, w jakim sensie reguły już nie tylko ogólnie życiowe, czyli rządzące fizyczną rzeczywistością, na której się teraz skupiliśmy, ale konkretnie społeczne, przypominają zasady gry, bo według tego, jak dzisiaj to zinterpretowałem, nagiąłem na potrzeby naszego nagrania, Hobbes mówi, świat to battle royale bez zasad, każdy walczy o przetrwanie. Żeby nie zginąć, oddajemy kontrolę, bądź kontroler wręcz, komuś, kto pilnuje porządku, w domyśle państwu. W zamian dostajemy spokój i bezpieczeństwo, ale nie możemy już nacisnąć pauzy, ani kwestionować reguł gry w trakcie jej trwania. Bellum omnia contra omnes. Tak. Wojna wszystkich ze wszystkim. Tak. Locke natomiast mówi, świat to sandbox z otwartym światem. Ludzie z natury chcą współpracować. Umawiamy się, że stworzymy mapę, serwer, czy właśnie ten rzeczony świat, gdzie będą wspólne zasady, na przykład państwowości, ale jeśli admin zacznie nas oszukiwać, przestanie to działać, mamy prawo go wyrzucić bądź zmienić. No słuchając cię, naprawdę zaczynam się zastanawiać, jakim cudem tak szybko znalazłem się na emeryturze. Nie, no dobra, Battle Royale, tak to się mówi, okej. To jeszcze rozumiem. Będziesz musiał mi wyjaśnić, czym jest sandbox z otwartym światem, to za chwilę, ale jeżeli mogę tak sobie pofolgować jako boomer, to Battle Royale nieodmiennie kojarzy mi się ze słynnym i znanym ci na pewno dialogiem z Pulp Fiction Tarantino, gdzie dwaj panowie grani przez Johna Travoltę i Samuela L. Jacksona dyskutują o drobnych różnicach dzielących Europę i Stany Zjednoczone i pada to słynne zdanie dotyczące Francji. You know what they call a quarter pounder with cheese? Jak nazywają? Royale with cheese. Royale with cheese. Także jak słyszę Battle Royale, to słyszę tego Royale with cheese z filmu Tarantino. Ale tak, to jest, oczywiście ten twój opis jest dobry. Ciekawe, czy teraz niechcący z Bartkiem nie sprzedaliśmy dla Epic Games, czyli twórców Fortnite'a, nas trybun albo nazwy, albo jakiegoś headlightera
Battle Royale with Cheese, żeby to wykorzystać jako współpracę. No może. To znaczy to, jak powiedziałeś, streściłeś Hobbesa i Locke'a, Mhm. jest ciekawe i wydaje mi się adekwatne, przy czym no, nie rozumiem, wracam do tego, nie rozumiem sandboxa z otwartym światem. Co to jest? Bardzo łatwo ci to wytłumaczę w taki sposób, że wyobraź sobie piaskownicę z zabawkami, czyli pewnymi narzędziami, na które masz realny wpływ. Piaskownica ma zamknięty kształt, czyli ten świat ma określony, zamknięty kształt, ale masz na niego realny wpływ, czyli twoje działania, to co wykonujesz swoją postacią, w jakiś sposób ten świat modyfikują. Najbardziej sztandarowy przykład, czyli Wiedźmin Trójeczka, gdzie to w jaki sposób rozwiązujesz questy, zadania, jakie podejmujesz decyzje w kontaktach z tymi postaciami, NPC-ami, to wpływa na dalszy kształt tego świata, co się wydarzy, jak się potoczy linia fabularna, bądź też jakie będą wręcz dosłownie geograficzne zmiany gdzieś na tym świecie. Czyli to jest taka większa piaskownica. A Battle Royale to wiadomo, last man standing, czyli gracz wygrywa. Kto przetrwa, ten wygrywa. W porządku, ale wracając też do pytania, no tak, bo właściwie zacząłeś sam sobie trochę odpowiadać, ale pytanie dotyczyło tego, w jaki sposób te społeczne zasady rządzące naszym życiem przypominają zasady gry. Jest. No to jest bardzo ciekawe pytanie. To jest bardzo ciekawe pytanie, bo dzisiaj bardzo modny jest ten sposób myślenia zestawiający pewne mechanizmy społeczne z grami. No najogólniej to się wszystko odbywa pod szyldem teorii gier. I wydaje mi się, że tutaj są dwa takie podstawowe sposoby myślenia. Z jednej strony tworzy się pewne eksperymenty myślowe przypominające gry i znasz je. Najsłynniejszym jest dylemat wagonika. Tak. To już jest mem, nie? Dylemat więźnia, który też wszyscy znają. Nie będziemy tego opowiadać. Nie będziemy opowiadać, tylko powiem, że dylemat wagonika, który ktokolwiek, kto zajmuje się filozofią, zna, a ktokolwiek, kto zajmuje się grami planszowymi, może poznać poprzez wydaną grę na przestrzeni ostatnich lat, gdzie dylemat wagonika został przedstawiony na różnych kartach, gdzie te dylematy się rozwijają, trzeba je podejmować, czyli też pewien ukłon w stronę gier i No nawiązania. proszę, da się jednak komercjalizować filozofię. Tak. Bo to jest eksperyment myślowy rzeczywiście jeszcze z lat 60. przez filozofkę Philippe Foot wymyślony. I to jest ta jedna noga teorii gier. A druga to są już eksperymenty, które wprost mają postać gier. I też chyba mogłeś o czymś słyszeć. Gra Ultimatum, gra Dyktator, gra Dobro Publiczne. One są już mniej znane, więc ja pomyślałem, nie chcę nam zabierać nie wiadomo ile czasu, ale pomyślałem, że... Ale przykładem sypniesz. Sypnę przykładem, bo mam nadzieję, że uda mi się wkręcić cię trochę też w tę grę, bo gra Ultimatum polega na tym, że ja dostaję pewną sumę pieniędzy, muszę ją między nas podzielić. I jeżeli ty nie zaakceptujesz mojej propozycji, to zostajemy z niczym obaj. To znaczy ja nie dostanę niczego i ty nie dostaniesz też niczego. I teraz jest pytanie, no w jaki sposób ja mam to podzielić, żeby to wypadło sensownie, żeby jakoś zyskać. Jaka jest twoja intuicja? Jak bym to zrobił? Jak ty byś to zrobił? Ja nie dostanę niczego, ty nie dostaniesz Kanta. Takim. Jak? Ja nie dostanę niczego, ty nie dostaniesz Kanta. No tak. Przepraszam. Tak, to jesteśmy w podcaście. Ja o liczbach myślałem, a ty mi tutaj nazwiskami. Nazwisku. Pierwsze pytanie, czy w tej grze można negocjować, czy jest to gra Nie, na to jednej jest jednorazowa propozycja. No właśnie, tutaj bardzo fajnie teoria gier się kłania. Najbardziej intuicyjną odpowiedzią na to pytanie jest, że oczywiście dzielimy się po połowie i patrzymy, co będzie. Ale domyślam się, że jednak może to mieć drugie dno. No ale wiesz, to znaczy, a dlaczego masz dawać tak od razu 50%? To ty tym dysponujesz. Przecież, wiesz, ten eksperyment, on dzisiaj często jest w takim kontekście przytaczany ekonomicznym, ponieważ dowodzi, że my właściwie nie spełniamy tych kryteriów człowieka ekonomicznego, o którym mówi nam cała teoria ekonomiczna. No bo gdybyśmy byli ludźmi ekonomicznymi, homo economicus,
to właściwie gdybym zaproponował ci złotówkę z tej setki, którą mam, to ty powinieneś to zaakceptować, ponieważ to maksymalizuje twoją korzyść w tych okolicznościach. Są symulacje gry Ultimatum, czy no po prostu polecono ludziom grać w tę grę i poniżej 25% tej pierwotnej sumy raczej propozycje nie są akceptowane, czyli człowiek nie dąży tylko do tego, żeby maksymalizować swoje korzyści w grze, tylko potrafi się unieść honorem. Tutaj nie chodzi tylko o to właśnie, żeby dostać więcej niż miałem w punkcie wyjścia, tylko żeby w tej sytuacji społecznej zostać potraktowanym lub potraktowaną godnie. Nie? I zresztą jest smaczek z tym związany. Jest smaczek z tym związany, bo szympansy też grały w Ultimatum i one były ludźmi ekonomicznymi. Czyli nawet najmniejszą propozycję, która maksymalizowała ich korzyści, szympansy akceptowały. A jeszcze ci wrzucę, ponieważ przychodzą mi do głowy pewne dodatki, kiedy o tym mówię. Jeżeli chodzi o to, kiedy ludzie byli najbardziej hojni w tej grze, to między innymi wtedy, kiedy byli w złym nastroju. Czyli jesteśmy większymi altruistami, kiedy gorzej się sami ze sobą czujemy. Też byli większymi altruistami, pamiętam, kiedy ich utorowano, czytając im wartości kojarzone z kulturą chrześcijańską, ale co ciekawe, bycie chrześcijaninem, chrześcijanką nie miało znaczenia. To znaczy, wiesz, kogokolwiek można było utorować, natomiast te twoje takie deklaracje poważne, tak, ja jestem wierzący, to nie miało akurat przełożenia na te wyższe wyniki. Jasne, na większy altruizm. No. Bardzo ciekawe. Okej, a czy twoim zdaniem każda gra wymaga celu? Bo jeżeli nie ma celu, to czy nie przestaje być grą z definicji, a staje się tylko i wyłącznie zabawą? Bo celowość brak celowości może sprowadzać to do formy zabawki. No to jest dobre pytanie, chociaż też jakoś tam symptomatyczne. Znaczy, co w ogóle różni grę od zabawy? Co w ogóle różni grę od zabawy? I tutaj zwróć uwagę, że język polski te rzeczy wyraźnie od siebie odróżnia. Bo w angielskim masz jedno słowo. W angielskim masz słowo to play. I to jest jednocześnie grać, jednocześnie bawić się i jeszcze grać w sensie udawać na scenie. A my mamy zabawę i grę wyraźnie wyraźnie oddzielone. Więc sugestia chyba jest taka, podsuwana nam przez język, że te rzeczy jednak się wyraźnie od siebie różnią. Ja bym powiedział, że gra to jest walka na niby, a zabawa to jest współpraca na niby. To jest współdziałanie na niby. I to, słuchaj, bo ty powiedziałeś, zwróć uwagę, że jeżeli gra nie ma celu, to staje się zabawą. To znaczy tak jakbyś, ty jesteś człowiekiem z wnętrza tej naszej współczesnej kultury, która za cel potrafi uznać wyłącznie zwycięstwo nad innymi. Ty jesteś ze szkoły tutaj, przynajmniej w tym stwierdzeniu twoim, jesteś ze szkoły Battle Royale. Gra ma cel, kiedy prowadzi do zwycięstwa nad innymi. A jeżeli tego nie ma, no to jakby nie możemy mówić o żadnym celu. Tymczasem zabawa ma cel. Tym celem jest współpraca z innymi, współdziałanie z innymi, które sprawia, że się razem dobrze czujemy. Tylko to, że my jakoś w tym naszym współczesnym świecie te intuicje gubimy, no to chyba poświadczy o tym po prostu, jacy jesteśmy. Myślę, że jeżeli chodzi o alegorię do współczesnego świata, to jest tu bardzo trafne tym, co wypunktowałeś, że Battle Royale to jest takie nawiązanie do tego, jak zasady funkcjonowania tego świata mocno działają. Natomiast kontrtezą będą gry kooperacyjne, tak? Czyli gry polegające na tym, żeby jednak współpracować. To też w jakiś sposób się wiąże z dylematem więzienia, czyli klasyczną teorią gier, ale mówimy o grach takich, wiesz, aktualnych, nie? I tu się pojawia pole i szansa na jakiś rozwój tej myśli. No dobrze, ja trochę być może błądziłem w tej swojej wypowiedzi, bo
bo nie znam się na tych różnych grach też tak dobrze jak ty, ale jak to powiedziałeś, od razu wrzucę ci dodatkowy wątek, chyba też jakości znany, to znaczy jest taki klasyk, mam książeczkę też na stole, ale już nie będę, ona tutaj po prostu jest jako dekoracja, nie będę po nią sięgał. Ja wam teraz pokazuję. Książka, tak jest, książka Rogera Cailloua. Ona ma tytuł Żywioł i ład, ale tam w środku jest cała część zatytułowana Gry i ludzie, która została później wydana w osobnym tomie. To jest naprawdę klasyk pisania, teoretyzowania o grach. I Cailloua stworzył taką typologię gier. Podzielił gry na cztery kategorie. Po pierwsze gry typu Agon, po drugie gry typu Alea, po trzecie E-Links i po czwarte gry typu Mimikry. I powiedział, ja zaraz mogę wyjaśnić, jeżeli masz na to ochotę, natomiast jego teza jest taka, że w zależności od tego, jakie gry w danym społeczeństwie dominują, to z takim światem i z takim społeczeństwem i z takimi ludźmi mamy do czynienia. Czyli pokaż mi, w co grasz, tak? A ja powiem ci, kim jesteś. Dzisiaj jest to może na bardziej trywialnym poziomie rozpatrywane, bo z punktu widzenia gracza i konsumenta popkultury możesz zapytać kogoś, jakie są twoje ulubione tytuły, w co grasz, i faktycznie to do Rogera Cailloua nawiązuje, ale może przybliż pokrótce te definicje. Tak. No, gra typu Agon, powinniśmy ją kojarzyć ze starożytną Grecją, czyli to jest gra polegająca na takim szlachetnym dosyć współzawodnictwie. Staje naprzeciwko swojego rywala, jest publiczność jeszcze, najlepiej naokoło, i pokazuje mu, kto jest lepszy. To nawet w dialogach Platona się pojawia w kontekście rozmów. Tutaj też zaszeleszczę, ponieważ zapisałem sobie na kartce cytat z Gorgiasza Platona, tym się ten dialog zaczyna, gdzie Kalikles, taki wielki przeciwnik w tym dialogu Sokratesa, mówi tak: na wojnę, Sokratesie, i do bitwy, powiadają, dobrze jest tak w sam czas przychodzić. I za chwilę zaczyna się ta wymiana zdań, nie tylko między Kaliklesem a Sokratesem, też między innymi ludźmi, ale Grecy nawet rozmowy potrafili traktować jako rodzaj tej szlachetnej rywalizacji, czyli ja staję naprzeciwko ciebie, widzisz, my tutaj siedzimy, rozmawiamy i raczej ja bym powiedział, że to jest nawet zabawa, co my robimy, bo cieszy nas samo to współdziałanie. A w Grecji, u starożytnych Greków był ten element agonu w rozmowie, to znaczy ja mam cię pokonać, położyć cię na łopatki w rozmowie. Sokrates, jak wiesz, Tak. doskonale to robił. No i to była kultura agonu. Oni się kochali w tym agonie, nie? Szukali go wszędzie. Wydaje mi się, że my Polacy nie jesteśmy tacy, tak w ogóle. Amerykanie? Okej. Amerykanie to jest kultura agonu, a Polacy nie. I to zawsze zwracam bardzo często. Mam okazję zwrócić naszym studentom uwagę, że jak zajmują miejsca na sali, to my zwykle zaczynamy od ostatnich rzędów, ewentualnie te środkowe rejestry są zajmowane. Natomiast w Stanach bardzo często jest tak, że jak ktoś wchodzi do sali, to siada w pierwszym rzędzie. Tak jakby, tak jakoś nieświadomie poszukując rodzaju konfrontacji, tak? Albo nie stroniąc, nie unikając pewnej konfrontacji. Także to jest bardzo ciekawe, to pewnie by można sobie jakoś rozwinąć, ale to jest tylko jeden z typów tych gier wyróżnionych przez Cailloua. Drugi to są gry typu, już nie wiem w jakiej kolejności to mówiłem wcześniej, ale drugi typ to gry typu Alea, czyli kości. Tak. Alea jacta est, tak. Czyli gry przypadku. Tak. Gry losowe, gry hazardowe. I tutaj też dopowiedziałbym coś, bo pamiętam taką książkę ekonomisty Jeremiego Rifkina, w której on przekonywał, że dowodem na upadający etos pracy w Stanach Zjednoczonych jest rosnąca popularność gier hazardowych. To znaczy, tak jakby ludzie znów nieświadomie dochodzili i gremialnie, masowo dochodzili do wniosku, że powodzenie w życiu
to nie jest ta mozolna droga od pucybuta do milionera, tak, konsekwentne realizowanie pewnych zadań, tylko że najlepszym sposobem, żeby to zrobić, to jest jakiś rodzaj hazardu. No a Rifkin twierdzi, że to się dzieje pod wpływem kapitalizmu finansowego, czyli tych wszystkich historii, które widzimy wokół siebie, kiedy człowiek inwestuje w coś i nagle maszyna mu wypluwa, tam zaczyna rzucać w niego pieniędzmi, tak? No i ludzie no nieświadomie uwierzyli właśnie w taką, w rodzaj kasyna, jakim jest nasze życie. Tu można dodać też, w Outworka jest popularność w dzisiejszych czasach często ceniona przez niektóre osoby bardziej niż pieniądze i to, co właśnie media społecznościowe, czy świat internetu robi z tą walutą, ponieważ też nagram coś, czy to kontrowersyjnego, czy szalonego, czy coś, czego nie nagrał nikt inny i może będę mieć szansę, że ta popularność niesamowicie wystrzeli, co oczywiście gdzieś się przełoży na pieniądze. Wiralowe się stanie. Stanie się to wiralowe, tylko nie bierzemy pod uwagę jednej rzeczy, że tak samo jak masa osób chodzi do kasyna z tą samą nadzieją, tak samo rzesza osób nagrywa te szanse na wiral z tych samych pobudek. No właśnie, dlatego trzeba mieć inne pobudki, na przykład zabawa, współdziałanie. Cel, jakim jest mikrowspólnota, którą jesteśmy i fajne spędzenie czasu, a czy coś z tego wyniknie w sensie liczb? Oj, to nie jest takie ważne. Dobra, trzeci typ gier, gry typu innings, czyli oszołomienie, czyli karuzela, czyli roller coaster. Pewnie wrzucilibyśmy tu jednak różne używki, narkotyki. No i to jest też rodzaj gry, tak? Robimy coś po to, żeby taki szalony zawrót głowy poczuć. I pewnie też są kultury, które są zbudowane wokół tego rodzaju doświadczeń, chociaż ja się nie podejmuję tutaj tak na szybko podania przykładu, ale pewnie nasza cywilizacja też do pewnego stopnia taka jest. Gry wideo, czy one nie są czymś takim? Ty wiesz lepiej. Nie. Moim zdaniem, znaczy inaczej, ja ten fragment tekstu, który przecież też często ze studentami przerabiam, dyskutujemy i sam staram się prosić o znajdowanie konkretnych tytułów pasujących do konkretnych kategorii. I myślę, że znajdą się gry, które mają za zadanie dokonać tylko takiego oszołomienia, takiego tylko spędzenia czasu na zasadzie wywołania jakichś emocji krótkich, intensywnych. Jest masa przykładów, ale są też wszystkie inne gry pasujące do tych wszystkich 4 typów, które łącznie są przedstawione. No tak, Agon, czyli znowu Battle Royale. Tak, ale to są wszystkie... Ojej, to jest bardzo szeroki temat, ponieważ od takich gier typowo losowych, prostych, po mocno kwitnący hazard w internecie, nie tylko w formie klasycznych kasyn online, bo to też gry, ale również lootboxów, które uczą hazardu od najmłodszych lat uczestników dopiero wchodzących na rynek świata internetu i gier. Jasne. I ostatni typ? Tak, ostatni typ to gry typu mimikry, naśladownictwa, no teatr, albo RPG twoje. RPG, dokładnie. Jak najbardziej. I tu jest też odpowiedź trochę na te sandboxowanie, ponieważ wchodząc do takiego świata zamkniętego, ale na który masz wpływ, też odgrywasz jakąś postać. Często tworzysz się od zera, z mniejszego bądź naprawdę ogromnego zasobu elementów, a często jesteś postacią, był użyty przykład Wiedźmina, no to jesteś tym Geraltem w opowieści, ale może być zupełnie inną, bezimiennym w Gotiku i tak dalej. No. Są to jakieś postacie, które odgrywamy. Jasne. Dobrze, to wróćmy może jeszcze do tych analogii życia ze światem współczesnych gier. Czy jesteśmy graczami, NPC-ami, projektantami, czy może pionkami? Tutaj akurat wiem, czym jest NPC, zaskoczę cię, ale mimo wszystko myślę, że dobrze, jeżeli to wyjaśnisz. Dobrze, to w gwoli ścisłości NPC to jest non-player character, czyli niegrywalna postać. Ja myślałem, że to jest non-playable, ale to pewnie... też jest dobre. Ja też tak miałem zakodowane w głowie, bo non-player, non-playable to moim zdaniem bardziej fortunna jest definicja, którą ty powiedziałeś, angielska, czyli postać niekontrolowana przez gracza, a zazwyczaj przez system, czyli przez grę. W przypadku gier wyobraźni, czyli na przykład Dungeons and Dragons, czy Warhammera, czy jakiejkolwiek chcecie,
to może być kontrolowana postać przez mistrza gry, czyli tę osobę, która tę grę prowadzi. W klasycznych grach komputerowych i fabularnych NPC to mieszkaniec świata gry, który reaguje na działania gracza według zaprogramowanych schematów, nosiciel questów, informacji, emocji, czasem tylko tło, na przykład sprzedawca, strażnik, handlarz, karczmarz i tak dalej. I istota pozbawiona wolnej woli w sensie ludzkim. Istnieje po to, by popychać fabułę do przodu. Wolną wolą jest wybór gracza, a NPC jest elementem programu. Oczywiście, ale to nie na dziś, pojawia się wątek wchodzący do świata gier, ale jeszcze jakoś masowo, bardzo sporadycznie wykorzystane NPC kontrolowani przez AI, gdzie ta rozmowa mogłaby mieć bardziej naturalny kształt. Tylko mówię, w tę stronę na razie nie patrzmy, bo to nie jest jeszcze rozwiązanie, które jakkolwiek funkcjonuje tak, żeby można powiedzieć, że działa. Czyli to, co było tylko tłem, takie dziwnie tam się poruszające postacie w tle, takie schematyczne ruchy wykonujące. Wiem, że jest pewna artystka polska, tancerka, która właśnie potrafi odgrywać, potrafi się poruszać jak NPC w grach. No tak, ale czyli AI tworzy taką możliwość, żeby te postacie tła były też aktywne. Głośno się o tym mówiło, bo te postacie tła są aktywne. Doskonałym przykładem jest Cyberpunk, gdzie jednym z ambicjonalnych punktów programu było stworzenie żyjącego Night City. Czyli poprzez imersję w te miasto masz wrażenie, że one żyje, będąc graczem, ale to jest gra offline single player. Tam nie ma elementu multiplayer, tam nie ma innych żywych graczy, tam nie potrzeba internetu i faktycznie oskryptowanie tych postaci, które coś robią w tym mieście, coś się żyją, w jakiś sposób przemieszczają, dają ci te poczucie, ale nie są to kontrolowane jednostki. Gdyby dodać do tego AI, to bardziej to łatwo uzmysłowić sobie przez warstwę dialogów. Dialogi to też jest rzecz, gdzie wybierasz opcję odpowiedzi, nie wpisujesz jej z palca, tak jak piszesz wiadomość na dowolnym komunikatorze, a co by było, gdyby rozmawiać z postacią, która ci odpowiada tak, jak odpowiada ci jakikolwiek duży model językowy. I też zachowania jej dyktują. Zobaczymy, co z tymi rozwiązaniami. Natomiast to na pewno się pojawi, jeżeli mógłbym spekulować, nie znając się na tym w ogóle. Ja też tak myślałem, natomiast coraz głośniej, i to też wybrzmiewa w dzisiejszym podcaście, element opłacalności. Jak mocno musiałaby być zoptymalizowana taka sieć neuronalna, żeby opłacało się implikować czy utrzymywać do każdych gier. Bo jak wiemy, problem, który zaczyna tą bańkę AI pompować, to jest energożerność tych sieci. I ciekawe, na ile da się to zoptymalizować. Natomiast jeszcze odnosząc się do tego, co mówiłeś o tej artystce, to jeszcze jest też trend na social media, gdzie ludzie nagrywają w realnym świecie, jak poruszają się jak NPC z gier, tak jak wiesz, charakterystycznym chodem, do ściany i tak dalej. Czyli nauczyłem się właśnie od ciebie, w jaki sposób mogę obrażać innych ludzi. Mogę kogoś nazywać ty NPC-u, tak? A teraz pytanie, czy niektórzy chcą być świadomie NPC-ami, czy chcą być tymi graczami, i to jeszcze przez duże G, czy może, jak wcześniej, pejoratywne określenie pionkami w grze, cudzej bądź właśnie, czy świata. No tak, to skojarzyło mi się, w języku angielskim jest takie słowo wallflower, oznaczające ludzi, którzy tak lubią w towarzystwie wkomponować się w ścianę, tak jak trochę wzór tapety jakiejś. I niektórzy robią to ze względu na jakąś chorobliwą nieśmiałość, ale są tacy, którzy po prostu właśnie w ten sposób lubią funkcjonować w świecie. Dobrze, Janku, ale ty pytałeś, kim my właściwie jesteśmy. Tak. Kim my właściwie jesteśmy. NPC-em, projektantem, graczem, pionkiem. Dobrze. Elementem ściany. Pewnie projektantem to chyba zbyt optymistyczne by było. Nie, na pewno jako jednostki my nie jesteśmy tutaj autorami tego, co się w tej grze, w której żyjemy, dzieje. No ale też nie jesteśmy całkowitymi marionetkami, chociaż niektórzy tak lubią nas opisywać. I ja muszę ci się przyznać, że bardzo lubię, wcześniej się odwołałem już do Alberta Camus, bardzo lubię egzystencjalizm, czyli te filozofie smutnych,
dziewczynek i chłopców w powyciąganych swetrach, bo tak to czasami bywało określane, ale egzystencjaliści widzieli obie strony. I u Sartra, to jest tytuł w ogóle najsłynniejszej książki Sartra, mamy po jednej stronie byt, a po drugiej nicość. Byt to jest to miejsce, czy ta sfera naszego życia, w której jesteśmy trochę zalgorytmizowani, jesteśmy deterministyczni, tak mówiąc językiem naszej ostatniej rozmowy, którą nie wiem, czy jeszcze pamiętasz, bo to było tak dawno, ale jesteśmy zdefiniowani przez nasze, nie wiem, jakieś dzieciństwo, tak, jak to u Freuda, przez otoczenie, przez neurofizjologię, całą masę rzeczy. Tylko że to jest, zdaniem egzystencjalistów, tylko jedna nasza noga. Po drugiej stronie Sartre mówi, jesteśmy nicością, ale to jest dla niego synonim wolności. Czyli my właściwie, mimo tego, że jesteśmy w znacznym stopniu określeni przez świat, w którym funkcjonujemy, to i tak wszystko możemy. A ktoś, kto tego nie przyjmuje do wiadomości, kieruje się złą wiarą. Tak to nazywał Sartre. Czyli my nie jesteśmy ani demiurgami, projektantami gry, ani marionetkami. Jesteśmy graczami. Jesteśmy jednym i drugim. Podlegamy pewnym uwarunkowaniom, no ale w tej egzystencjalnej interpretacji my możemy te wszystkie uwarunkowania zanegować, wykroczyć ponad. Tak, to bardzo ciekawe, bo to mi przynosi do głowy, znaczy wyszło też, że jesteśmy i graczem, i NPC-em, według tego, co trochę mówisz, a myśląc o naszej dzisiejszej rozmowie, też przyszedł mi do głowy słynny egzystencjalista Sartre. Co powiesz na to? Tak orzecze Sartre. Jesteśmy rzuceni w świat bez instrukcji obsługi. Dla Sartra człowiek to gracz, który pojawia się w grze bez tutorialu, z pełną odpowiedzialnością za swoje decyzje. Nie można powiedzieć, to wina twórcy gry, bo twórca Boga, natury losu nie ma. No fajne są te twoje streszczenia. Siadaj piątka, bo siedzisz już, to wstań piątka. Tak. Wiesz, to jest być może do wykorzystania dydaktycznie. Te analogie ze światem gier. No i po raz kolejny, pewnie nie przez przypadek, to aż tak bardzo tutaj pasuje. A co do meritum, tak, to tak jest u Sartra i to może być oczywiście i w ogóle u egzystencjalistów. To może być trochę deprymujące. My jesteśmy w świecie, jesteśmy rzuceni w ten świat, jesteśmy w nim sami, nie ma tych reguł, bo nasza egzystencja dopiero ma te reguły właściwie wytwarzać. Przy czym od razu też dopowiedziałbym, że jednak egzystencjalizmy są różne. To u Sartra wolność jest nicością, ale jest też taki egzystencjalista, którego też bardzo lubię, jak Karl Jaspers, który mówi, że w tej nicości jest transcendencja. Jego hasło, jego filozofii to nie ma egzystencji bez transcendencji, czyli co prawda wkraczamy w tę przestrzeń wolności i wydaje nam się, że jesteśmy tam jacyś trochę bezradni, nie wiemy jak się poruszać, ale jeżeli dobrze popatrzymy, to transcendencja zostawia nam pewne znaki. No, tam jest metafora szyfru transcendencji, czyli transcendencja posługuje się pewnym szyfrem, który my musimy odpakować. My musimy nauczyć się go odczytywać i post factum, kiedy patrzymy na nasze życie, mówi Jaspers, to widzimy, że tam coś nas jednak prowadziło, że to nie była, mimo że doświadczaliśmy tego od wewnątrz, jako takiej totalnej wolności nieuwarunkowanej, to z perspektywy czasu wydaje się, że coś tam się jednak działo poza nami jeszcze. Pewna emanacja zasad gry. Według Jaspersa mogłoby to być. No jakoś tak. Krótko mówiąc, może nie trzeba za wszelką cenę szukać filozofii życiowych dających nam wyraźne instrukcje, jak na przykład stoicyzm, buddyzm, czy do bólu świecki coaching. I czy to, że nikt nie nauczył nas grać, to nie błąd, a raczej szansa? Czy świadomość braku reguł może być wyzwalająca? No tak. To jest istota właśnie egzystencjalizmu. Podstawowe hasło całej tej filozofii mówi o tym, że egzystencja poprzedza esencję. Esencja to by były właśnie te istniejące z góry zasady, z których
nie możemy się nijak wydostać. Natomiast to jest odwrócenie tego. Jest egzystencja, ona jest wolnością i to jest, tak, ma taki wymiar emancypacyjny bardzo. Czyli jest to wtedy wolność konstruowania zasad według tych, którzy grają? Tak bym zapytał. No tak, to ty tworzysz te zasady, przy czym to jest, powoduje to czasami, Janku, obezwładniający lęk. O tym z kolei jest książka Froma, Ucieczka od wolności. To znaczy ta nicość jest też przerażająca. To ty podejmujesz wybory i za nie odpowiadasz. No łatwiej jest, jeżeli możemy zrzucić odpowiedzialność za to, co robimy na coś. Na okoliczności, na osoby, różne czynniki, więc to jest bardzo niepokojące, no ale na tym właśnie wolność polega. No tak. No dobra. A co się dzieje, gdy przestajesz grać? Kiedy wychodzisz z rozgrywki, czy to jest w ogóle możliwe? Jeśli nie chcesz grać w ogóle, czy masz taką wolność? Odwracając kota gry ogonem do pytającego. A co ty myślisz? Dobre pytanie. Ja myślę, że jakby rodzimy się już w tej grze i jedną z istot tej gry, no według tego, co powiedzieliśmy i egzystencjaliści śmieją twierdzić, no to my tworzymy te reguły, a ja myślę, że może może zasada bardziej celów gry, to też jest jej poznanie. I skoro rzeczywistość rozumiemy, odbieramy, czy tego chcemy, czy nie, czas, o którym rozmawialiśmy przed nagraniem. Wolność jest uświadomioną koniecznością. No tak. To dążenie do poznania tego jest gdzieś naturalnie wpisane. Tak uważam. Ponieważ czy chcemy, czy nie, to gramy. A czy możemy wyjść z gry? Tutaj znowu wraca nam myśl o kończeniu życia na przykład. To już tak skrajnie byłoby rozumiane jako nie gram dalej, dziękuję, siadam, do widzenia. Ale raczej bym pomyślał o momentach niegrania, o momentach takiej naturalności. Czy wtedy jesteśmy w grze zwanej rzeczywistością, czy jesteśmy w grze, którą ty też tutaj mocno przywołałeś do tablicy, zwaną rzeczywistością społeczną. No dobra, ale idziesz chyba w taką stronę. Mnie jest to zresztą bliskie stanowisko, że raczej nie ma ucieczki od gry. Nie ma. Nie ma ucieczki od gry, tak. Wiemy to między innymi z polskiej literatury. U Gombrowicza nie ma ucieczki przed gębą, jak tylko winną gębę. I coś bardzo podobnego mówi Erving Goffman, amerykański socjolog z Uniwersytetu Pensylwanii, którego bardzo lubię. Zresztą książka Człowiek w teatrze życia codziennego Goffmana ma jako motto ten właśnie drugi cytat, czy trzeci z Szekspira, który wcześniej przytoczyłem. I ja rzeczywiście też tak bym to widział, bo to przykład od razu ci dam. Nam się wydaje bardzo często, że my nie gramy w życiu. I rano budzimy się, zakładamy na siebie byle co i idziemy, nie wiem, do szkoły, na uniwersytet, do pracy. I później ja wchodzę do sali wykładowej, patrzę na swoich studentów i studentki, no i widzę, że właściwie oni wszyscy mają jakieś bluzy, które mają podobny krój, są podobnej kolorystyki, czyli wygląda to tak, jakby oni realizowali jakiś skrypt. Wydaje im się, każdemu z nas się zapewne wydaje, że my spontanicznie to wszystko robimy, ale Goffman skłania nas do tego, żebyśmy trochę się oddalili, spojrzeli na siebie trzeźwo, no i zobaczyli, że my po prostu co chwilę się reżyserujemy, że stosujemy pewne zasady po to, żeby nasze życie przekształcić w udany występ. Najprawdopodobniej gramy nawet wtedy, kiedy jesteśmy sami ze sobą. Też mamy pewną wizję samych siebie, tak, którą staramy się zrealizować. Nawet nasze milczenie często jest rodzajem gry. Więc Goffman
Goffman zdecydowanie, no i Gombrowicz, rzecz jasna, no to są ci, którzy mówią, nie ma wyjścia z gry, chociaż jest taka perspektywa, i tu kolejna książeczka leży na stole, jest taka perspektywa, która mówi, że naszym zadaniem życiowym jest właśnie wyzwolenie się od gier, w które nieustannie gramy. To jest książka, widzisz ją teraz, pokazuję ją wszystkim. Co grają ludzie. Eric Berne, W co grają ludzie. Książka bardzo freudowska. Ja mam wrażenie, że ten cały dyskurs freudowski, psychoanalityczny, on się troszeczkę zestarzał. Ale teza Berna jest mniej więcej taka, że my w życiu nieustannie odtwarzamy skrypty, które pochodzą z naszego dosyć wczesnego dzieciństwa, są związane z różnymi lękami, traumami, które tam się pojawiły. No i żeby dać ci znowu szybki przykład tego, w jaki sposób pisze o tym Berne. No mamy człowieka, który jest na imprezie i przez cały wieczór prowokuje swoje towarzystwo, zachowuje się no, właściwie chamsko, a pod koniec imprezy osiąga swój cel, ponieważ ktoś z tego towarzystwa zachowuje się wobec niego agresywnie, na co jak najbardziej zasłużył. I ta osoba dzięki odegraniu tego skryptu po raz kolejny potwierdza swoją, napisałby Berne, tożsamość ofiary, a jednocześnie ma jeszcze powód, żeby winić ten zewnętrzny świat za to, że jest taki zły i że ci ludzie to są brudne świnie, tak? Więc to są te scenariusze, jeden ze scenariuszy, które możemy odgrywać. Ja bym do tego dodał, że osiąga cel w swojej własnej grze i postać, którą odgrywał, odnosi... No tak, to ja zmierzam do tego, zmierzam do tego, że zdaniem Berna my możemy to odrzucić. My możemy się z tych gier wyzwolić i żyć takim autentycznym życiem bez właśnie scenariuszy. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale przeczytam ci jeszcze, bo wziąłem już tę książeczkę do ręki, więc przeczytam ci drugi przykład, bardzo fajny moim zdaniem z tej książki. Mamy panią White, która skarżyła się, że mąż ograniczył jej kontakty społeczne, tak że nigdy nie nauczyła się tańczyć. Dzięki zmianom jej postawy wywołanym leczeniem psychiatrycznym, mąż stał się mniej pewny siebie i bardziej pobłażliwy. Pani White mogła więc rozszerzyć zakres swojej aktywności. Zapisała się na lekcję tańca i wtedy, ku swojej rozpaczy, odkryła, że ma chorobliwy lęk przed parkietem, po czym zrezygnowała z tych lekcji. To niefortunne i inne podobne przedsięwzięcia odsłoniły ważne aspekty struktury jej małżeństwa. Spośród wielu konkurentów wybrała na męża człowieka dominującego. Pozwoliło jej to potem skarżyć się, że mogłaby robić wiele rozmaitych rzeczy, gdyby nie on. Wiele jej koleżanek również miało dominujących mężów i gdy spotykały się na porannej kawie, spędzały sporo czasu grając w Gdyby nie on. To jest nazwa tej gry. Fajny przykład, taki barwny, a jednocześnie bardzo życiowy, ale Berne mówi, no tak, możemy się z tego wyzwolić, tak? Możemy się wyzwolić i żyć tym życiem autentycznym i nieautonomicznym i nieuwarunkowanym. Czyli jak mamy się wyzwolić od tych wszystkich gier, to mamy ustalić, co istnieje naprawdę, a co jest tylko cieniem w jaskini? Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. A mnie się wydaje właśnie, że, że guzik prawda. To znaczy będzie zawsze ta warstwa, to znaczy gdyby zrezygnować z aktorstwa w swoim życiu całkowicie, no to chyba jednak nic nie zostanie. Nie wiem, co wtedy zostanie, jakiś bełkot, którym może gdzieś tam na jakimś najgłębszym poziomie jesteśmy. Ale nie ma w tym też nic złego, moim zdaniem. Nie ma też nic złego. Goffman sądził, że rzeczywistość to jest po prostu udany występ. I to zawsze kojarzyło mi się z taką piękną historią z Madame Antoniego Libery. Kojarzysz? Średnio. Znaczy nawet jeżeli kojarzysz, to pewnie nie ten wątek, który chcę poruszyć, bo tam była grupka ambitnych licealistów, którzy mieli kompleks swoich starszych rówieśników, którzy też w tej szkole się uczyli i którzy byli takimi dla nich niedościgłymi wzorami.
I przez cały czas będąc w tej szkole, oni aspirowali po prostu, żeby dorosnąć do tego, co uważali za swój wzór. Wydawało im się, że absolutnie im to nie wychodzi. Natomiast po wielu latach ten bohater wraca do swojej szkoły i okazuje się, że to właśnie oni, ta grupa aspirujących i niespełnionych jest legendą szkoły. To znaczy oni, ten Nieświadomie ich byli udany występ przekształcił się w najtwardszą, najbardziej realną rzeczywistość. I myślę, że w ten sposób powinniśmy myśleć o swoim życiu. Nie zastanawiać się, albo w mniejszym stopniu powinniśmy się chyba zastanawiać nad tym, czy my naprawdę gramy, czy nie gramy w swoim życiu, a w większym stopniu powinniśmy myśleć, czy te nasze występy prowadzą do czegoś dobrego. I jeszcze jedną historyjkę chętnie ci opowiem. Jeden z moich ulubionych filmów, Dym Wayne'a Wanga. No to jest też podobna epoka. Ja myślę, że to są jakieś lata 90. Nie pamiętam dokładnie. Mi się bardzo podoba w naszych nagraniach, że polecajki pojawiają się same, wystarczy, że sobie zapauzujecie i będziecie wiedzieć. Tak, takie Wracamy. przypisy tak. robimy od czasu do czasu. Tak, i tam jest taki moment pod koniec filmu, gdzie jeden z bohaterów trafia do starszej i niewidomej pani i oni oboje, wigilijny wieczór, i oni oboje decydują, nie deklarując tego otwarcie, że udają, że on jest odwiedzającym ją wnuczkiem w ten wigilijny wieczór, którego dawno nie widziała, w ten wigilijny wieczór, żeby spędzić z nią ten czas. I rzeczywiście parę godzin ze sobą siedzą, oboje wiedzą, że to ściema, ale jednocześnie ten ich świat w tym miejscu, czy w ogóle świat w tym miejscu staje się po prostu odrobinę lepszy niż wcześniej, niż byłby bez tego udawania. No i to jest właśnie istota, tak? Grajmy, ale w taki sposób, żeby to prowadziło do czegoś dobrego. Gra kooperacyjna we wspólną Wigilię. Zamiast rywalizacji, tak. kto miał lepszą. To znaczy, ja takiego języka nie lubię, ale niech ci będzie. Jasne. No to chyba wszystko. Można tą Wigilią przybić gdzieś tam piątkę, a na koniec jeszcze przed czerwoną pigułką Johnego przetestujmy pana profesora. O. Z czym ci się to kojarzy? Permadeath i gra w trybie hardcore. Ale bez powtórek, bez save'ów, a w trybie hardcore postać ginie? Na zawsze. Nie na zawsze. Tak jest. Permadeath to wiadomo, nie ma respawnu. No dobrze, no więc ja myślę, że to jest nasze życie przy założeniu, że nie jesteśmy ludźmi wierzącymi. To znaczy, że nie mamy żadnej perspektywy życia po śmierci albo jakiejś reinkarnacji. Tak, z tym mi się kojarzy. Okej, a gra typu roguelike, czyli gra, w której gra się kółko. Jak się ginie, to się od nowa i ten sam przechodzi level losowy, żeby się jej nauczyć, tym samym zdobywać progres. Czym to jest dla ciebie roguelike? No to tu już jest gorzej. Bardziej potrafię powiedzieć, z czym mi się nie kojarzy. To przez pewien kontrast, ale to chyba będzie blisko. Nie kojarzy mi się ze słynnym dosyć opowiadaniem Jorge Luisa Borgesa ze zbioru Aleph i wydaje mi się, że to opowiadanie miało tytuł Nieśmiertelni. Nie wiem, czy zrobiłem właściwy przypis teraz, ale o co chodziło w tym opowiadaniu? Chodziło o to, że tam istniały takie twory, które były, to znaczy pewne byty, nie wiem, które były nieśmiertelne, tak? I ci nieśmiertelni bawili się w dosyć paskudne gry. No, czyli to kółko, o którym mówiłeś, tak, że to bez końca, tak. I oni się bawili w dosyć paskudne gry, ponieważ na przykład wymyślali jakieś najgorsze niegodziwości, które można sobie wyobrazić i je rzeczywiście realizowali po to, żeby w jakiejś bardzo horrendalnie odległej perspektywie okazało się, że to, co właśnie zrobili, było czymś dobrym. No bo wiesz, jak istnieje nieskończoność, wieczność, no to właściwie
no to tak musi być, że cokolwiek zrobimy, to musi się okazać w pewnym momencie swoim przeciwieństwem, no bo w nieskończoności wszystko, co jest możliwe, jest konieczne. No więc w takie zabawy się bawili, no ale chyba morałem tego opowiadania Borgesa, przynajmniej ja to tak odebrałem, było to, że nasze życie, jeżeli zostanie pozbawione perspektywy śmierci, no końca jakiegoś, czyli taka gra w kółko, no zostanie jednocześnie pozbawione perspektywy moralności. No, wykluczymy wtedy dobro i zło z naszego życia, no i staje się w ogóle czymś absurdalnym i nieznośnym, czyli te marzenia ludzkości o jakiejś nieśmiertelności, one są, no pomyślmy, co by się stało, gdybyśmy to rzeczywiście zrealizowali. Nic Tak. gorszego. Też powiem siadaj piątka, natomiast roguelike, jak to mówisz, to też mi się skojarzyło, jak tutaj wachlujemy dowolnie pierwiastkiem religijnym w naszej rozmowie w obie strony, to gdyby dodać... Nie dowolnie, wypraszam sobie. nie dodajemy. Dodać perspektywę reinkarnacji, to faktycznie każde życie staje się taką iteracją roguelike'a. Coś zrobiłeś, zginąłeś, następne. Tylko że w przeciwieństwie, trzymając się semantyki terminów gier, my nie pamiętamy poprzedniego doświadczenia. W roguelike'u pamiętasz, że żyjesz cały czas jakby to, co zdobyłeś, to mnie... Nie, no to w roguelike to w takim razie jest rzeczywiście reinkarnacja. No wtedy tak, żeby to przełożyć na takie doktryny. Bo życie to gra w trybie hardcore i... Chociaż wiesz, nie, teraz już sam nie wiem, bo rzeczywiście chyba w reinkarnacji być może tam są jakieś przebitki z poprzednich wcieleń, ale chyba nie ma takiej prostej... Nie ma dosłownej teraj, natomiast energia, dusza, czy jak tokolwiek nazwiemy, powinna pamiętać to doświadczenie. Jednak ten proces doskonalenia się gdzieś tam dąży, tylko nie jest... Ona jest pamięcią, ta dusza. Ona w całości jest pamięcią tego, co się wcześniej wydarzyło. No ciekawe. Z czerwonej pigułki filozoficznej termin Johnego nie do końca może filozoficzny, ale po części, czyli homebrew rules. Tłumacząc w wolnym przekładzie na polski, będą to zasady uważone w domu. To polski język jest piękny. I jest to rzecz, która... Jak wam to wyjaśnić wprost? Nieoficjalne autorskie modyfikacje zasad gry wprowadzone przez graczy lub mistrza gry w RPG, które mają poprawić, urozmaicić lub spersonalizować rozgrywkę. Oczywiście scena moderska z tego wyrosła do gier komputerowych i tak dalej. W przypadku gier planszowych, jeżeli widzimy, że coś nie do końca działa, to często homebrew rule, czyli taka zasada stworzona przez graczy pomaga, żeby gra działała lepiej. I co ważne, w rytmie tego, co dzisiaj nam się wykluło w rozmowie, jest to efekt twórczej ingerencji społeczności graczy. A mówiąc filozoficznie, najlepiej żyjemy właśnie wtedy, gdy udaje nam się te narzucone zasady scenariusza trochę nagiąć do swoich potrzeb, czyli gdy takim nieco, nie wiem, chałupniczym sposobem tworzymy coś, co może nie świeci się tak ładnie jak nowa plansza do Monopoly, ale jest za to na pewno autentyczne i nasze. Tak, czyli sztuka życia, mówiąc twoim językiem, to jest sztuka tworzenia homebrew rules, albo życia według tych takich troszeczkę nieudanych do końca zasad, ale które są nasze. I te nasze zasady często potrafią lepiej działać niż te, które wydaje nam się, że są narzucone. Ale wciąż będziemy grać. Dziękujemy, że byliście z nami, że wysłuchaliście. Zapraszamy po więcej. Podsumowując, jeżeli czujesz, że właśnie potrzebujesz ogarnąć grę, której nikt cię nie nauczył, nie wytłumaczył, to znak, że jesteś we właściwym miejscu. Dziękujemy za bycie z nami podczas kolejnego odcinka Obywatela Filozofa. Subskrybuj, poleć znajomym, zrób screena, wyślij do osoby, która właśnie przechodzi życie na hard mode. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i pamiętaj, nawet jeśli nie znasz zasad, nie przestawaj grać.